En nombre de Jesús de Nazaret. Eres arte y parte, aleluya. Bendecimos, Señor, a través de esta oración, Señor. Padre de la gloria, visitamos nuestra tierra. Señor amado, bendecimos esta tierra, Señor. Padre de la gloria, Señor. Mucha sangre derramada, Dios. Aleluya, Padre, en esta tierra, Señor. Queremos visitarla y al mismo tiempo que la ungimos, derramamos aceite, sal, Señor eterno, aleluya. Queremos declarar tu reino, Señor, sobre nuestra nación, sobre Guayaquil. Oh, Padre, en el nombre de Yeshua, suelta las almas, suelta las vidas, aleluya. En el nombre de Jesús, suelta la juventud, aleluya. Suelta los hogares, los matrimonios, en el nombre de Yeshua, nuestro Mesías. Oh, aleluya, Padre.